Oke, ang tini kaisa jaga kok mathuna thangna ni bagai lamri tongma jorao no kaisa jagao khoroksa cherai ba khorok nei kaja kaja go baido khorok nei a cherai rok belai no bite speed chalokma bai chini jeta ani ba ani baido thutai re phaikamon kisi ni bagai langma arna tongmani kisi bagin katekha ang koine abono lukurok no tipra hastini joto nai tongnai takhuk tai bukuk tongno tomung no tabuk naidi buma bufa jangnai rok gobang masarai rok no obahike boys cover unya sani gobang masarai rok no bite rok yafarlayo borok kunu saimiya halbal saimiya haina salok ni salok lai jawo tamni hingkangke chini cherai rok bo jagao borok helmet ro use khainani ba bo jagao borok life rok bel rena rok borok kunu saimiya tam hingke tini haike namia horobo haina chini khoroksa kok ma thumnai gari bai thudai kalangjakmani tini yang jompui jolao phaitongman jorao khumtia bai kala hasamni thik kini kesaro ang phaitongmani jorao ang borokno nuhuri bel rufani si borok ano thudai sir phaikamon kishan bagai ang side thangai kalairi rikha kishan bagai banche ka haipono obon koine ang buma phanjangnai rok boys covering yang ke serai rokno tomung no bai dokta yafarlai dibus kangni salogo tomung bai dok yafari tongkangke haingangke norok belaino saya norok tini kebang manu khuna chini cherai rok bike gari accident nang lai marok miya thangnai sorso tini salogo bike gari rok accident nang lai baksa langmaro ari marok nukhna engke ang obon koinai norok boys covering ya rokno bai dokta yafar jadi ranking boys nang ni norok tam bike phasar yang se Nggak langsung pernah putar kamu lasa di break dong ya? Ada sini saya sungguh sama nak no. Ini tuh. Nani helmet rokla. Helmet nak kon diken yo. Noko satre sokoi tonon pakai di helmet tuh. Ini filter dong orang ini kena bahaya kebak. Agaknya semua break dong kata. Berang mana rok, derek sekali rok. Ini norok kita ini semua kita norok narkin kita semua. Norok je kuno jagani kok khangke lama bejuang kan norok belok naring ada. Biar sini saja darah am tuh. Sini saya semua kesana. Ini mama thogdadin saya hordong ke. Apa boys? Bukan boys. 15 ya ke 16 na. Gino ini boys cover sih kono sab badia farsa. Ini mana mama thogdai. Ini boys cover dong kang. Baca mana? Boys to covernya kono darah. Aku nono sab badia far. Mama thogdadin sama ke. Ini mana? Yang biang thog yang parah to. Oh. Subroto. Ini bumo? Sanja. Gak ini bung tama ini aku nih. Ini bung tama. Para berapa? Para sini ranking ngono iya no. Yang si biang ni pai. Yang dibiang pai. Engko sing yang ngono hayung ke. Yang bolong ni si biang ni pai. Iya kan sing hayo. Dah pernah. Nah ya ni cek hanya dera. Ang kelas nanya sport jong ang tamam timna sa. Ini yang tam kena thang lai. Boy school pare? Sasawa. Yang biang thang. Iya jang thango. Boro. Hokdana horong ke yang biang pai. Oh sing yang hayo hanya guru kita. Tam guru pai. Nana bacalan ini upojok tu dong kana. Ini norok phok sedana thang ke tam yang bolong tang khain thang lai norok. Bolong le iya jang sing bathago. Bo jaga norok bo yang ni skop phai bla ha. Iya pun iya jang yang nin ko khacha iya jang bathago ke. Ni mau thok ter ke yang biang chok pai no. Hokdadin sok ke ba mane sing hanya berak sama kita. Dan chok pai yang biang bolong tang pai ja. Bolong kan khale i ko. Bolong rok biar jangan chagade ya. Norok yang ni skop phai bla ha. Dara i nang na. Jeng already jengor tong tu jeng norok nu hunjak. Nono bel reman khede khuna norok. Iya sing yang ko khajing ke norok apro yang otong do. Ini sing phatala chang na mane nong ni besok speed sama samia. Bathang na mane mana. Besang berak rom ka besang berak asang nanya dara nang nanya di. Itu kulung narang na mane yakung. Itu kuliah ke bas sing phatala kita. Acha, nono ini upojok tu ni